Welkam. Amamas tru long lukim olsem yupela tu laik kamap ambassadors bilong 10,000 Toes campaign. Dispela wokabaut we yu laik bihainim nau, em bai wanpela naispela amamas wokabaut bilong yu wantaim olgeta haus lain na ol poroman we yu save stap na raun wantaim. Sori long lukim olsem diabetes o sik suga i mekim bikpela senis pinis long laip bilong planti man na meri. Wanem em ol dispela senis? Tude yumi ron planti long kar tasol na yumi no save laik wokabaut. Yumi save laik ovarim mak bilong kaikai ol kaikai we em i no gutpela long bodi bilong yumi. Yumi wok long lusim tu nau pasin bilong wok gaden, na yumi dipen tasol nau long ol kaikai bilong stoa, kaiba na restoran long taun. Insait long dispela trening nau yu sindaun long em, bai yu bungim sampela lidaman insait long wok bilong helt, na ol bai givim sampela bikpela tingting long helpim yu long statim dispela wokabaut bilong yu. Dispela trening em bai tekim yu 30 minits, na long arere bilong em, yu bai kamap wanpela level 1 ambassador. So, yumi stat nau wantaim ol bikpela lukluk long dispela 10,000 Toes campaign. Diabetes o sik suga em i no wanpela nupela samting long mi, bikos long olgeta famili bilong mi long sait bilong papa ol i gatim sik suga. Pupu meri bilong mi em bin dai long sik suga taim papa em bin 6 years old tasol. Dispela i mekim mi, ol pikinini bilong mi na olgeta pupu bilong mi i ken isi long kisim sik suga. Olsem na long mi long go pas long dispela 10,000 Toes campaign em bikpela samting tumas long laip bilong mi. Bikos mi save olsem tru long dispela campaign mi bai inap long helpim wanpela man o meri we i gatim sem situation. Insait long taim mi bin wok olsem wanpela surgeon o dokta long Solomon Island, mi bin kirap nogut long lukim bikpela bagarap we type 2 diabetes o sik suga i kamap long ol manmeri. 60% long ol manmeri we ol i slip long haus sik em ol diabetes o sik suga tasol. So planti long ol operesen we mi save mekim, em i save katim rausim ol toes na lek bilong ol manmeri we ol i gat diabetes. Na mi tait pinis long lukim ol pipel bilong mi long Solomon i dai long type 2 diabetes o sik suga. So dispela 10,000 Toes campaign em i wanpela we we mi ken helpim ol pipel bilong mi long pait agensim dispela sik. Insait long ol krismas we mi bin save mekim ol risets na raitim ol buk, mi bin kirap nogut long painim aut olsem planti long ol dispela sik we i bagarapim yumi, yumi ken abrusim wantaim ol simpel lifestyle marasin. So taim ol bin kam askim mi long joinim 10,000 Toes campaign, mi bin amamas tru long kontribiut i go long dispela gutpela wok. Em i bin stat wantaim wanpela liklik simpel tingting we sapos yumi risivim 10,000 donation bilong 100 dollars, yumi inap long sevim 10,000 pipel long dispela nogut sik. Bat nau dispela tingting em i kamap bikpela pinis. Em i nau driman bilong yumi long helpim wanpela man, wanpela village, wanpela region, wanpela South Pacific country long krungutim diabetes na givim hope long next generation. I gat tripela samting we yumi bai lukluk long em long daunim dispela sik. Namba wan, em we bilong luksave na stopim taim sik i nupela yet. So mipela bai provaidim kit bilong painim aut na stopim dispela sik, so that yumi i ken sevim planti laip. Namba tu, mipela bai trenim ol health leaders long ples long kondaktim ol simpel lifestyle programs long helpim long stopim na reversim dispela sik. Namba tri, dispela 10,000 Toes campaign bai wok bung wantaim ol health professionals, so that ol bai kisim moa save long manejim gut dispela type 2 diabetes wantaim ol kain kain sik we i save kamap wantaim. Diabetes i ken isi long kamap pat long laip bilong yumi olsem hau mi bin painim aut bipo tru. History o stori bilong bipo i save pleim bikpela pat long future bilong yumi. So mi invaitim Geraldine nau long kisim yumi planti krismas i go bek na givim yumi sampela background stori bilong hau helt i bin kamap pat long yumi bipo tru. Olgeta misin i save stat wantaim stori. Long Krismas 1863, dispela nupela grassroot organization bilong yumi i bin bungim wanpela health crisis we olgeta leaders ol i bin sik na ol i bin no inap long atendim wanpela important miting. Bikos long dispela, planti long olgeta wok kamap bilong dispela liklik nupela organization i no bin kamap. Dispela kraisis nau em i bin kamapim nupela lukluk bilong helt we em i strongim pasin bilong abrusim sik na strongim pasin bilong lukautim bodi na promotim gutpela kaikai, eksasais, pasin bilong wasim han na pasin bilong lotuim God. Long dispela taim we simuk i bin kamap nupela, sid bilong helt we ol i bin planim bipo, em i bin gro na mekim bikpela senis long taim bilong yumi tude. Ol fespela helt facilities we yumi kolim sanitarium, em bin hap we ol sikman save kam na kisim halivim, na tu ol famili bilong dispela sikman tu ol i save kam na lainim pasin bilong lukautim ol yet long sait bilong physical, mental, social, emotional, na spiritual health. Statim long dispela taim inap tude, yumi nau i go insait long health research na education insait long universities na colleges. Yumi helpim planti manmeri tru long 175 hospitals na 385 medical clinics. Yumi kamapim ol bikpela skul bilong helt we em inkludim fight against pasin bilong smuk na food industry. Yumi lukautim na halivim 40 milion manmeri we ol i no gatim kaikai na hap long stap tru long ol aid programs we yumi provaidim. Na yumi gatim positive healthy lifestyle we em i impaktim laip bilong milion manmeri insait long 130 plus countries we yumi operate insait long em. Wanpela bikpela contribution bilong yumi em dispela long term research we yumi bin mekim long bihainim na promotim gutpela nutrients insait long kaikai bilong gaden. Dispela wok painimaut em nau kisim luksave aninit long science literature olsem wanpela bikpela contribution long healthy lifestyle. Ol Seventh-day Adventist long Loma Linda, USA, Dan Buettner bilong National Geography i bin identifaim ol olsem wanpela long ol faivpela regions insait long wol ol i kolim Blue Zone, we ol pipel i livim healthy na longpela laip. Adventist health principles na lifestyle em i bin kamap main contributor long dispela we em i mekim ol long livim 10pela moa quality years than ol narapela nations. Tru long wok painimaut long lifestyle, yumi kam long painimaut olsem wellness o healthy living em i no karamapim tasol tingting, bodi na gutpela kaikai, but em i karamapim olgeta areas bilong laip: physical, social, emotional, spiritual, intellectual, environmental na vocational dimensions long laip, we em i foundation bilong kamapim wellness o healthy living tude. Dispela bikpela driman bilong kamapim healthy living we God i inspairim long ol leaders bilong yumi long 1863, tude, over 150 years later, em i stil sanap olsem bun bilong movement bilong yumi tude. Olsem na dispela 10,000 Toes campaign em i bikpela samting tumas, bikos em i aim long stopim gro bilong diabetes o sik suga insait long Pasifik. Yumi olgeta i gatim wanpela poroman o haus lain we diabetes o ol narapela lifestyle disease i bagarapim ol. So mipela nid long bung na wok wantaim gavman, NGOs, health industries, health professionals, churches, na mipela nidim yu long fait agenstim dispela sik. Stori bilong history i redim yumi pinis long taim yumi stap tude. Nau em i taim bilong yu long joinim mipela long dispela wok bilong krukutim diabetes o sik suga. Mi sa laikim stret ol stori bilong history long bipo, olsem na mi amamas stret long harim dispela history bilong helt. Olsem wanem long tude? Bai yumi painim o kisim health information long wanem hap? Dr. Andrew Pennington em bai serim wantaim yumi sevenpela dimensions bilong health na sampela narapela gutpela tingting we yumi ken gat save long em. 10,000 Toes campaign i promotim sevenpela lukluk o dimensions bilong wellness o healthy living. Emotionally thriving, Dispela em taim yu pilim amamas na satisfai, na yu gatim gutpela strongpela pasin we em i helpim yu long sanap strong long taim yu fesim hat taim. Physically energized. Dispela em taim yu kaikai ol gutpela kaikai na kisim strong bilong mekim wok, kisim gutpela slip o malolo, dring planti wara na tok nogat long simuk na ol narapela samting we i ken bagarapim laip. Socially connected. Gutpela sindaun wantaim ol narapela i ken helpim long impruvim helt bilong yu, bikos God i krietim yumi long gatim relationship insait long komuniti. Spiritually empowered. Dispela em taim laip em i pulap wantaim amamas. Taim yu pas wantaim God, laip bilong yu bai gatim purpose, meaning na hope. Vocationally enriched. Mekim ol gutpela wok na gatim pasin bilong helpim ol narapela, em i ken impruvim helt na laip bilong yu. Intellectually engaged. Yu laikim tumas pasin bilong lainim. Na taim yu serim wanem samting yu lainim wantaim ol narapela, em ken developim main bilong yu, na tu em i ken helpim ol narapela long risim potential bilong ol. Pasin bilong sindaun na skelim tingting, em i ken shapenim brain bilong yu. Environmentally attuned. Enjoyim nature na stap insait long gutpela environment wantaim inap sunlight na klinpela win bilong pulim, em i ken benefitim helt bilong yumi. So yumi mas lukautim environment bilong yumi. Dispela olgeta bikpela tingting nau yumi bungim wantaim, em i save influensim na kirapim amamas na helt insait long laip bilong man. Em i aim bilong yumi long inspairim na strongim manmeri insait long rot bilong wellness, so that ol i ken livim amamas and the best life. So hau bai yumi kisim olgeta samting yumi lainim pinis na aplaim long wok bilong yumi olsem wanpela 10,000 Toes ambassador? Hia nau George Kwong, ambassador bilong Fiji, na em bai serim wantaim yumi abautim dispela. Yu tingim na yu imajin olsem yumi olgeta i wok long ron antap long solwara long wanpela bikpela sip. Kirap nogut, bikpela win na stom i kirap, na solwara i bagarap, na ol bikpela waves i bruk i kam insait long sip na i tromoi yumi i go i kam. Na taim manmeri poret, singaut na krai, kepten i singaut long heila bilong em na i tok, "Halivim, halivim, no ken sanap nating. Yumi olgeta i mas halivim na bungim han wantaim long rausim wara long bot. Lukautim gut ol lapun wantaim ol liklik pikinini, na lukautim yumi yet tu. Yumi nidim olgeta long halivim." Yes, ol wantok, 10,000 Toes i singaut long halivim. Yumi nidim ol ambassadors long helpim ol haus lain bilong yumi long dispela bikpela win bilong diabetes na lifestyle disease we i wok long bagarapim ples insait long Pasifik. Yumi wan wan i gatim impoten pat long pleim. Yumi i mas soim na i mas gatim konsen long ol families, relatives, na ol pipel bilong yumi. Yumi nid long protektim ol na empawarim ol, so that yumi olgeta i ken kamap ol tools of hope long ol narapela. Yumi bai surukim dispela wellness na healthy living i go long ol communities, villages, towns, cities, na island nations bilong yumi. Ol bai trenim na mentorim yu olsem wanpela ambassador. Yu bai wok wantaim narapela fellow ambassador, na em bai tisim na gaidim na sapotim yu wantaim olgeta samting we yu nid long save long em. Kain olsem, yu bai kisim moa save long diabetes na understandim gut ol lifestyle diseases. Yu bai lainim wanem rot yu bai inap long helpim ol lain we i gatim sik suga o diabetes. Yu bai familiar na save gut long skrinim man na mekim ol health assessments, wankain wok olsem ol nes na dokta i save mekim long haus sik. Yu bai lainim na gainim moa skills na experience insait long community service wok. Yu bai wok bung wantaim ol NGOs na ol health ministry personals. Yu bai eksperiensim hau yu inap kamap pat long wanpela health expo, na hau yu inap long organisim wanpela community health program na miting bilong yu yet. I gatim faivpela level long dispela wok ambassador. Fespela level em dispela we yu sindaun long em tude. Em dispela we yumi olgeta bai joinim. Na taim yu kontiniu long mekim dispela wok, yu bai gat opportunity long muv i go antap long next level. Ol dispela level em: level 1 ambassador, level 2 team ambassador, level 3 zone ambassador, level 4 lead ambassador, na level 5 regional ambassador. Wan wan long ol dispela level i gatim ol own criterias na requirements bilong em yet, we yu bai nid long mitim long wan wan Krismas. Sapos yu putim moa effort na yu wok hat, yu bai inap long hariap long kalap i go long next level. So eniwan i welkam long joinim dispela 10,000 Toes Ambassador, sapos Krismas bilong yu i antap long 18 years old. Maski wanem skin kala, o tok ples, o lotu yu stap long em, yu most welkam long kamap wanpela 10,000 Toes Ambassador. Maybe yu bai askim, bai yumi kisim pe o nogat? Ol wantok, long kamap wanpela ambassador, em yu ofarim sevis bilong yu olsem wanpela volunteer. Yumi joinim dispela wok bikos yumi bilip olsem dispela wok i strongim pasin bilong sore, pasin bilong helpim, na pasin bilong marimari long ol narapela. Yumi luksave olsem i gatim bikpela helt kraisis i wok long bagarapim ples, so yumi laik long helpim ol pipel bilong yumi insait long komuniti long luksave long dispela na daunim sik suga o diabetes, bikos em i wok bilong yumi long helpim ol narapela. Save o knowledge em i pawa. Pasin bilong lainim em wanpela impoten tul insait long dispela kraisis. Yumi chus long kisim trening olsem wanpela ambassador, so that ol narapela i ken lainim long yumi. Namba 4, yumi bilip insait long dispela wok na yumi praktisim wanem samting yumi tisim. As ol ambassadors, yumi fokas long livim a healthy, strong, na holistic lifestyle as yumi tek lid insait long dispela movement. Yumi i no laikim sip bilong yumi bai sink. Sapos yumi no bungim han wantaim, planti manmeri bai lusim laip. Nau em i taim, no ken moa suruk o gatim tupela tingting. Kam joinim dispela wok bilong sevim laip na kamap wanpela active 10,000 Toes Ambassador nau yet. Yumi no inap karim dispela title o nem bilong ambassador nating. Olsem George i tok, no ken sanap nating, yumi mas bungim han wantaim. Maski wanem kain wok yu holim, yu na mi i ken senisim future bilong yumi, so that em i ken kamap wanpela healthier na gutpela wan. Mipela amamas stret long lukim olsem dispela 10,000 Toes family i grow. Em i vision bilong yumi long gatim 10,000 active ambassador long arere bilong Krismas 2025. Bihain nau bai yumi kamap wanpela movement na driman bilong yumi long krukutim diabetes bai kamap reality. Sapotim mipela long Facebook na Instagram, chekim aut 10,000 Toes webpage, sain ap long Elia Wellness digital platform na ritim quarterly newsletter bilong mipela. Dispela em ol important ways we yu ken soim continuous support bilong yu. Taim yu wokim dispela, yu bai up to date long ol latest achievements na news long ol narapela hap long Pasifik, na tu ol fundraising ideas na key events we mipela planim. Long pinis bilong dispela training, yu bai kisim wanpela survey form na yu mas komplitim in order long yu pinisim training bilong yu. Na bihain, yu bai kisim wanpela certificate na wanpela team ambassador bai kontak wantaim yu. Sapos yu gatim moa askim, yu ken kontaktim mipela long email address we i kamap long skrin. So, welkam wanpela taim gen i kam insait long 10,000 Toes family.